Dar a chaidh an talamh na bu chaise, thog sinn tuathan agus cheangail sinn na crampons gar bòtannan mus do lean sinn oirnn. Leigeadh seo leinn gluasad gu sàbhailte air talamh nas cunnartaiche. Coltach ri gu leòr làithean eile, Beinn Dìreadh a bu dorra. Tha an aire gu math dùinte agus a-steach, so dìreach ag iarraidh rud a bhith seachad. Ach cho luath 's a ruigeas tu bàrr a' choire sin, dìochuimhnicheas tu a h-uile bit den t-slighe agus na seallannan a' fosgladh mu do choinneimh. D' eanchainn ga fosgladh le bhith gam faicinn agus mar na beanntan san druim, sgeadaichte an sneachd 's deigh àr ceud timcheall ort. Sa gheamhradh, tha e san àbhaist an cuiltheann a shiubhal bho thuath gu deas, ri linn 's gu bheil e nas fhasa adhartas luath a dhèanamh. Mar sin, bha sinn ag amas air mullach tomadach Sgùrr nan Gillean, taobh a' Dhrom an Iar. 'S ann an seo a thòisicheadh ar n-oidhirp air an dùbhlan ainmeil seo. San soirbheachadh, feumar a bhith misneachail ann an gluasad gun ròpa air talamh cas agus cunnartach fad uairean a thìde. A dh'aindeoin siud, tha grunn àiteachan far am bi dìon a dhìth air fiù 's na streapadairean as dàna. Cha b' fhada gus an do nochd sinn aig a' chiad fhear dhiubh sin. Gill chas ris an canar Tooth Chimney. Go. Climbing! Le sneachd bog domhainn mar seo, b' fheudar dhomh claogh gus oirean agus sgoltan creige a lorg air an slaodainn agus anns an curran dìon. Fàgaidh seo a h-uile càil nas slaodaiche na bhiodh e as t-samhradh, agus tha dùr-aire agus foighidinn a dhìth. 'S e nì sgìtheil a th' ann an streap geamhraidh, agus caithidh tu do lùths gu math grad san fhuachd. Tha seo air leth eadar-dhealaichte ri streap nan creagan as t-samhradh, agus bha mi air mo bheò-ghlacadh leis. Tha thu sìor thoirt àiteachan dha na tuathan nach fàileadh, agus oirean earbsach na bioran air do chois. Ged as mòr am feum a nithear de neart bodhaige, 's ann san inntinn a tha an cath as motha. Ghluais na streapadairean as fheàrr gu pongail, 's iad a' lorg fuasgladh an dùbhlain a chuir an slighe romhpa. Cho luath 's a nochdas tu aig bàrr Tooth Chimney, coinnicheas tu ri fosgailteachd gun chiall ceithir timcheall ort. Bha siud spòrsail. Bha beagan na bu duilghe na bha mi an dùil. B' e tlachd air leth a bh' ann gabhail an àirde druim an iar Sgùrr nan Gillean. Tha cruth na tìre, cumadh nan creag agus na suidheachaidhean sam bith gun chomas. San dìreadh, chitheamaid fad na slighe air ais a Shligeachan. Bu mhath faicinn gun robh sinn air cup math astar fhàgail air ar cùlaibh. Tha Sgùrr nan Gillean am measg nam mullaich as iomraitiche san eilean, agus cha tèid math air a bhith air a bhàrr an luath a-chaoidh, às bith dè cho tric 's a bhios mi ann. Dhòmhsa dheth, chan eil beinn nas àlainne ann an Alba. Tha a h-uile ceum cho inntinneach agus tha e cho spòrsail a bhith a' gluasad air a' bheinn mar seo. A bhith a' faicinn rud cho mòr is cho beag, ach a bhith a' gluasad troimhe gu sàbhailte, le sgilean a tha thu air ionnsachadh agus dìreach a bhith le dà thuagh air do làimh agus a bhith a' tarraing air creagan agus 's e tlachd a tha cho spòrsail.